Kesibukan sebelum pi jemput anak di sekolah. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Oh dodo, napa kita so pegang-pegang daong pondang tadi waktu da basingga di playground di muka tampa security. Kita ada papela daong pondang di sana. Jadi napa kita mo tanang jo dulu. Tanang di sei sini jo pa dia, mudah-mudahan dia bertumbuh dengan subur dan lebat, iyo to. Mengingat ini daong pondang sangat dibutuhkan kalau ba mo masa atau biking cookies. Jadi tadi di sekolah kita da lia, kong kita mo baminta sebenarnya di sekolahnya kita pe anak. Cuma karena so nyanda tasempat, pas pigi di playground antar kita pe yang bungsu, ada pa lia daong pondang pe banya skali. Kita bapela jo trek ka sana dua ujung, iyo to. Nya, napa kita so klar tanang. Karena ini tanah merah, jadi kita da baambe ka sana tanah di pot lemong ini, pohong lemong, kita se taru di situ. Ini kwa tanah apa e, so taru akang pupuk deng serbuk apa sto. Jadi harusnya lebe bagus sih kalau taru akang tanah bagini. Jadi ceritanya tanah di sini kwa amper-amper sama jo di rumah sebelumnya dang. Depe tanah apa e, kalau ja bilang di pa torang pe tampa tanah liat dang bagitu. Nah, kong abis batanang daong pondang ini kita so pake jaket lagi. So basiap mo pi jemput kita pe anak di sekolah karena so depe jam mo pi jemput kendoon. Kita ambe jo dulu tas, jangan lupa pake tas pokoknya. Taru akang ka sana doi biar cuma berapa dengan dompet, karena kadang ada-ada jo tu ja perlu kalau pi bajemput. Kong by the way, anyway, busway ini hari lumayan cerah cuaca, tumben dang. Nyanda panas skali mar nyanda mendung-mendung rupa tu kemarin-kemarin. So siap skali kita ini, mari jo kita mo se manyala ini sepeda listrik. Mar buka pagar jo dulu kendoon kita. Nah, ngoni dapa keker to ni cuaca, nyanda mendung mar nyanda panas skali juga. Ya, basomu-somu sadiki lah pokoknya. Cuma kok cuaca bagini dang, lengkali ja beking ingko-ingko orang, iyo to. Kage-kage, ya dia so baujang lagi, memang kwa. Kong oke deh, ini kita so mo se manyala ini sepeda listrik. Kong kita mo cerita sadiki, kita da belajar ini sepeda listrik, ini kwa so semi-semi sama deng motor, karena depe besar so mo amper sama deng motor dang. Tadinya kendoon kita tako skali mo bawa sepeda listrik yang so amper sama deng motor ini, nintau le kiapa sto. Mar katu demi anak kang, dengan da se bulat bae-bae le tu tekad, akhirnya jo jadi. Skarang ododo eh, so rupa sama deng pembalap di jalang. Nyanda katu baku sedu eh. Mar iyo katu, karena tu jalang kita ja lewat akang lumayan penuh tantangan, soalnya ada nae gunung, turung gunung, ada belok-belok kong jalang kecil lei. Apalagi lengkali jo baku dapa deng oto, astaga. Cuma katu akhirnya kita boleh jo, ternyata mampu kendoon kita pe diri ini demi anak, demi mo pi antar jemput anak di sekolah. Oke lanjut, nyanda pake lama napa kita so di muka konfor. Oh tolong, tadi ada pi jemput anak, ini tiba-tiba so di muka konfor. Memang kuang, memang kuang le, apa sih? Bacerita tacako-cako pokoknya. Jadi ceritanya pe klar jemput anak, kita langsung mangada blanga, langsung racik-racik mo masa pokoknya. Ini kita sementara ja mo masa sayor pokcoy campur dengan milu. Tadinya kita pikir ini pokcoy banya dang, ternyata kote masih ni milu mendominasi. Napa dia so jadi? Huhui. Kong lanjut, menu andalan napa tahu goreng, sementara ja goreng, langsung kita putar-putar karena so mo angus ini. Depe kemarin kok kita ada mo masa daging, jadi ni hari mo masa tahu jo dulu, iyo to. So klar putar, so nda lama ini tahu mo angka. Kong oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Terima kasih so bauni. Jangan lupa like deng komen akang ne. Sampe baku dapa di kita pe video-video yang berikutnya. Dadah!